Insisto que hablo de procedimientos y no de ideas ni de doctrinas. Para mí, todas las ideas son respetables, aunque sean ideitas o ideotas, y aunque no esté de acuerdo con ellas. Lo que piensa ese señor, o ese otro señor, o ese señor, o ese de allá de bigotitos que no piensa nada porque ya se nos durmió, eso no impide que todos nosotros seamos muy buenos amigos. Todos creemos que nuestra manera de ser, nuestra manera de vivir, nuestra manera de pensar y hasta nuestro modito de andar son los mejores. Y a chaleco tratamos de imponérselo a los demás. Y si no los aceptan, decimos que son unos tales por cuales y el ratito andamos a la greña. ¿Ustedes creen que eso está bien? Tan fácil que sería la existencia si tan solo respetásemos el modo de vivir de cada quien. Hace 100 años ya lo dijo una de las figuras más humildes, pero más grandes de nuestro continente. El respeto al derecho ajeno es la paz. No lo sé, Juan Preciado. Hacía tantos años que no alzaba la cara, que me olvidé del cielo. Y aunque lo hubiera hecho, que habría ganado. El cielo está tan alto y mis ojos tan sin mirada. Que vivía contenta con saber dónde estaba la tierra. Ya de por sí la vida se lleva con trabajos. Lo único que le hace a una mover los pies es la esperanza de que al morir la lleven a una de un lugar a otro. Pero cuando a una le cierran todas las puertas y la que queda abierta nomás es la del infierno, más vale no haber nacido. El cielo para mí, Juan Preciado, está aquí. ¿Dónde está abajo? ¿Y tu alma? ¿Dónde crees que haya ido? Debe andar vagando por la tierra como tantas otras, buscando vivos que recen por ella. Cuando me senté a morir, ella rogó que me levantara y que siguiera arrastrando la vida. Y abrí la boca para que se fuera y se fue. Sentí cuando cayó en mis manos el hilito de sangre con que estaba amarrada mi corazón. Dime, vencedor rapaz, vencido de mi constancia, ¿qué ha sacado tu arrogancia en alterar mi firme paz? Que aunque de vencer capaz es la punta de tu arpón, ¿qué importa el tiro violento? Si a pesar del vencimiento queda viva la razón.
Quiero ser inmortal, con sed intensa, porque es maravilloso el panorama con que nos brinda la creación inmensa. Porque cada lucero me reclama diciéndome, al brillar, aquí se piensa, también aquí se lucha, aquí se ama. Allá, donde los caminos se borran, donde acaba el silencio, invento la desesperación, la mente que me concibe, la mano que me dibuja, el ojo que me descubre. Invento al amigo que me inventa, mi semejante, y a la mujer, mi contrario. Torre que corono de banderas, muralla que escala mis espumas, ciudad devastada que renace lentamente bajo la dominación de mis ojos. Contra el silencio y el bullicio, invento la palabra, libertad que se inventa y me inventa cada día. La cadencia de tu voz divina, la rima de amor. Y en tus ojeras se ven las palmeras borrachas de sol, de sol. Esta tierra es la sábana amante de mis muertos. Aquí vivieron, y como yo, decían, mi corazón no es mi corazón, es la casa del fuego. Aquí vivimos. En las calles se cruzan nuestros olores de sudor y pachuli, de ladrillo nuevo y gas subterráneo, nuestras carnes ociosas y tensas. Jamás nuestras miradas. Jamás nos hemos desgarrado juntos. Creados juntos, solo morimos para nosotros, aislados. Ven. Déjate caer conmigo en la cicatriz lunar de nuestra ciudad. Ciudad presencia de todos nuestros olvidos. Ciudad dolor inmóvil. Ciudad de la brevedad inmensa. Ciudad famélica. Ciudad lepra y cólera. Hundida ciudad. Aquí nos tocó. ¿Qué le vamos a hacer? En la región más transparente del aire. De la guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría a mi tierra mexicana. Yo le canto a tus volcanes, a tus praderas y flores, que son como talismanes del amor de mis amores. México lindo y querido, si muero lejos de ti, me digan que estoy dormido y que me traigan aquí, que digan que estoy dormido, que me traigan aquí, México lindo y querido.